Чӑваш Енре ашшӗ-амӑшӗн хӳтлӗхӗсӗр юлнӑ ачасен йышӗ 2000-рен иртет. Юлашки 5 ҫулта вӗсен шучӗ 19% чакнӑ. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура тӑлӑх ачасене тата ашшӗ-амӑш ӑшшисӗр юлнисене пӑхса тӑракансен ӗҫ-хӗлне тишкерчӗҫ. 2022-мӗш ҫулта 302 ача тӑлӑха юлнӑ тесе палӑртнӑ. Вӗсенчен 193-шӗ ашшӗ-амӑш чӗрӗ-сывӑ ҫӗртех вӗсен хӳттисӗр. Пурнӑҫ парнелекенсем хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫламаҫҫӗ. Тӗрме-колоние лекнӗ, ачапа пӗрле пурӑнма хирӗҫленӗ. Сӑлтав тӗрлӗ. Унашкаллисем Шупашкарта, Улатӑрта, Ҫӗмӗрлере чылай. Ҫак тӑрӑхсенче профилактика органӗсем лайӑх ӗҫленӗ пулсан кӑтарту пӗчӗкрех те пулмаллине палӑртрӗҫ ларура. Ачасем ҫемьерен тухса кайнине Чӑваш Енре 81 хут шута илнӗ. Ку енпе Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче, Етӗрне, Муркаш, Куславкка, Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗсенче тӑлӑх ачасене тата ашшӗ-амӑш ӑшшисӗр юлнисене пӑхса тӑракансем ӗҫлесе ҫитерменни курӑнать. Паянхи куна республикӑра 1670 тӑлӑхран 92 проценчӗ ҫӗнӗ ҫемьере пурӑнать. Ҫывӑх ҫыннисен хӳттисӗр тӑрса юлнисем валли Чӑваш Енре 5 учреждени ӗҫлет. Вӗсенче 128 ача. Вӗсем ытларах Ҫӗмӗрлепе Улатӑр хулисенчен, Шупашкар, Шӑмӑршӑ, Сӗнтӗрвӑрри, Вӑрмар тӑрӑхӗсенчен. Чӑваш Республикин Вӗрентӳ министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫул ҫитмен ачасемпе ӗҫлекен комиссисенче пин ытла ҫемьене учета тӑратнӑ. Пӗлтӗр ҫеҫ япӑх пурӑнакан, хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултаракан ҫемьесене 6 пин хутчен ҫитнӗ. Тӗпренчӗкӗсене тӗрӗс воспитани паман ашшӗ-амӑшне административлӑ майпа явап тыттараҫҫӗ. Полици тата ачасем, Ача тата ҫемье акцисем республикӑра час-час йӗркелеҫҫӗ. Канашлӑва пӗтӗмлесе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне ачасем ҫине пушшех те тимлӗрех пӑхасси пирки каларӗ. Кашни ачан ҫемье ӑшшине туймалла терӗ вӑл. Ашшӗ-амӑшӗсӗр тӑрса юлнисене хӑй хӳттине илекен ҫемьесене хушма пулӑшу парассине пӑхса тухма палӑртрӗ Олег Алексеевич. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова, Павел Ритков.